Acayip мультфильмны сейреттіңіз, вемен белесем сіз мультфильмны балаларыңызға бүтін авто девамында көстере білесіңіз. Хайдан алайым деген ниетте олсаңыз, іштимай ағыларда милли телеканалыны тапып, анда бір шейнің сайыбы ола білесіңіз. Енді есе бізім саба программамыз девам ете, көргеніңіз кібі біз бераберлікте отырамыз. Бізде бір сюрпризіміз сіз үшін бар. Yaz günlerde sevgi kaldı, en tındı sesin. Altın olup yerini sargan yaprak ortası, kederlerini yumşatsın, niçin görmeysin? Bu ömürde sevgi bir yolcu. Ama ne için ben bir uzun korun yüzün boşumu dolsun sararıp soldu ormanlar bahçeler sustu fırtına Deniz sazdı ateşli ellerin nerede leblerin öldür sen beni bekletme baldır zerin bu ömürde sevgi bir yolcu ama ne bu sevgi hata Menin sonki sözün veda Elvida Senin için sevgi bir eğlence Ayıbını saklar gece O gece Güzel yıllardan saба başlansa ne kadar güzel olur. Çünkü böyle bir lirik yıllar ve umumen hepsi yıllar bir insanın sabadan keyfini көтере elbette. Doğru sözlerini aytasın ve aziz teleseyirciler vakit birevini bekletmeniz. Çünkü sizin insanlarınız vakit sizge muhtacdırlar. Ve biz de sabah programması vakit musafirlerge muhtaçmış. Böyle insanlardan biri bugünkü musafirimiz Arsen Kurtsiyetov. Hoş geldiniz. Yerce belli, yerce men belesem. 40 yaşları bir insan bu insanını bile. Nasılsınız? Şükür Allah'a, sağ olunuz. Nasıl yetip geldiniz? Yaxşı bir şey. Probka yok tadı. Yok edi. Sabah erte yoktur, doğru mu? Arsen Bey, vakit biz bir sualını birinci beremiz. Sizin sabahınız neden başlanan? Nasıl sizin keçi sabahınız? Sabah bir fincan kahve. O uyandатра. Если можно, но на русский плавненько перейду. С утра, конечно, обязательно чашку кофе.
Это, наверное, как традиция. Необходимо для того, чтобы проснуться, быть в тонусе, ну и потом заниматься делами, работой. Машалла, ве bizim çok vatandaşlarımız sizni bile böyle lirik yırlarını icra etesiniz ve umumen bu sanatka yırını böyle yırlamak nasıl yerden başlandı? Bu hatıralarınızda var mı bu anlar? Да, петь я начал еще в раннем детстве. 6 лет мне было. Да. И впервые, чисто случайно получилось. Родители сами, ну, как бы тоже не знали. И дядя поспособствовал этому, так как у меня вся семья музыкальная. Ну, слышали, и вот впервые я вот... Sanada olarak hayda çıktınız? 12 лет мне где-то было. Было шелеле конкурс. Мы в дуэтом с девушкой, с девочкой одной, мы спели дуэтную песню и заняли 2-е место. И с того момента уже как бы более профессионально начал подходить к этому вопросу. И уже учась на курсе 3-м, я записал первую песню «Нейчун». Музыка Зера Кинжикаева, слова Ленмара Абдулаева, «Чох сағынсылар». Это первая песня, и благодаря ей, наверное, вот, как бы я стал популярным, потому что это вот хитовая такая песня получилась. Демек, қорантаңыз умумен алғанда музыкалы бір қорантайы, демек олар сізге ел берді ижади инсан олмаға. Аслында илхамны қайдан аласыз? Сізде бірде бір йырыңыз бар, ана кепі. Анаңыз бекім? Да, моя муза — это в первую очередь Анашка, потому что благодаря, наверное, ее настойчивость, потому что она всегда хотела, чтобы я был в музыке, там, я учился на фортепиано. Правда, не доучился, но она очень хотела, чтобы я был вот более музыкальным. И благодаря ей, я, наверное, благодаря вообще своим родителям, я, наверное, сейчас, ну, как бы стал более тесно связан с творчеством. И мой долг был написать для матери песню. Машалла, ve көргеніме көре сіз айттыңыз, 12 yaşыңыздан берлі мектепте, бөлі мектеп чағында сіз бірінші ерні ижра еттіңіз. Ve мен білесем, мектепте олған талебелер, оғланлар, осы араңызда енді сіз ерламаға білесіңіз. Бөлі қызлар бөлі сізге бөлі айры интықам берелер өзлеріні. Ve siz бөлі мектепте достарыңыз не насыл пікірде бұлына еділер сізден? Бекім мерақлы бөлі вақиялар мен? Севелер, а тут уже более инсанларны. Да, конечно, друзья радовались. О, сейчас Арсен будет петь, сейчас это мой друг, это мой друг. А учителя, ну, соответственно, это давало свои плюсы. Была у нас учительница английского языка, и она прям очень сильно любила группу Backstreet Boys. И помню, я не помню, какой праздник был, и, ну, линейка, и вот, и она: Арсенчик, ты должен подготовить песенку, там, Everybody. Ну, вот мне пришлось, я тогда с английским не сильно дружил, пришлось выучить, вызубрить. И когда я спел, она прям в души не чаяла там. Она еще химию вела у нас, а с химией у меня беда была, поэтому как бы плюсы свои были. Музыка дерсінде аслында елбетте сіз бешлер алған олсаңыз керек. Музыка даже меня не слушали, говорили, ну, автоматом. Нормально все. Машалла, ve ondan da gayrı neni soramağa isteyim. Mına bir insan ve men bilesem yerci özünün sabadan böyle sesini hazırlamak gerek. Ve siz ses cihetten böyle yırlamaktan evvel nasıl meşguliyetlerini yapasınız? Особо я как бы не делаю таких упражнений, хотя надо. Потому что голос — это такая штука. У него есть свойство как бы тускнеть, портиться, сиплость появляться. Надо постоянно заниматься, как бы. Ну, так как в обиходе нашей суетной жизни у нас много других хлопот, и как бы в голове всегда не удержишься, что с утра надо встать, распеться там. Нет, ну, вот бывает, но редко бывает. Бекім достарыңыз ештедір бірінші бөлі yazған шиірлеріңізні, яда шиірлеріңіздің музыкасыны, еріні кім еште? Сіздің бөлі тенқит еткен инсан бірінші оларақ? Конечно, самый первый это слышат близкие, родители, друзья, там спрашивают, ну, когда помню, первые еще песни начинал писать, как, нормально? Да, нормально. Я говорю, может, вы с приличием мне говорите нормально? Может, что-то где-то не так, да? Не-не-не, все классно, братан, давай.
подпишись. Коран таныс сойлсопларыңыздың топланғанда олар сіз мұражат етелер ме бір ер бізге ижра ет деп? Йох. Жоқ, Нет. тойларда бекім ең якын достары. На свадьбах, да, только у близких, друзей, там, я могу, у сестренки, вот, у сестер, братьев, у близких друзей могу, да, если попросят, ну, это обязательно, как бы, как брат поет, не сделать подарок, это обязательно. А когда вот приглашают, можно там пригласить, не знаю почему, но вот у меня такое вот видение по этому поводу, как бы, я не соглашаюсь. Мына чоқ ерларыңыздың шиірлеріне баққанымызда бұл лирика сahasында сіз инкишаф етесіңіз. Башқа бөле ерларыны да алып көрмеге істегіңіз бар ма? Ватан ақында бөле ғұрурлық, яда бір яңы шекіл бойынша. Да, конечно, у меня есть планы на будущее по поводу репертуара. Лирика просто мне близка, как бы, по образу, по духу. Мне больше нравятся мелодичные музыки. Ну, я больше к лирике тянусь почему-то. Ну, экспериментировал и в R&B. Мне нравится очень жанр, это R&B. Ну и про родину, это, наверное, долг. Надо обязательно. Насыл тілдерде сіз ерлайсыз? Крымско-татарский есть на украинском песне, на русском. Білгенімізге бар сен аға, сіз бөле аятта жидди инсансыңыз ве санада бөле лириканы ижра етмек, бұл образға, қияфетке берілмек сізге қиын олам? Ну, каждый исполнитель подстраивается под песню. Он в любом случае должен подстраиваться под песню, потому что он должен раскрыть суть этой песни. Если он не будет в образе или там будет где-то в потолок смотреть, или просто... Нужны эмоции. И для того, чтобы передать эмоции, надо именно прочувствовать саму песню. Поэтому я как бы... Некоторые песни есть такие, которые я сам написал, и я прошел через это, и я знаю, о чем я там пою. И эмоции — это, наверное, важная вещь или составляющая песни, потому что именно на эмоциях можно передать саму песню до слушателя. Арсен бей, аслында бір ижады инсанда, ержіда шиыр, музыканы yazғанда бірде-бір мерақлы шелер оласыз. Аслында беселе ақшамызды язасымы, сабадан бұл өле бір келемі сізге башыңызға насыл олып чықа? Бывает по-разному, но в основном нужны такие взрыв чувств, наверное, эмоций, каких-то переживаний. Просто так, там, когда хорошее настроение, там... Не, ну бывает, когда хорошее настроение, но если это лирика, то это эмоции, это надо почувствовать, и какие-то жизненные ситуации проходят, которые... Демек, енді біз білеміз, Арсен бей, сіз бөле шейірлеріні, ерларыны чықарсаңыз, демек, сіздің аятыңыздан әрбір шей олған, сіздің дұйғыңызнен бай бұл шейлер. Чүнки әрбір шей сізде бір тесадуфен олмай, чүнки бір шейден сон бір ниетлерінен сіз бұл шейні язасыңыз. Да. Ве кележекте сорамаға істер едім, бөле ұқаларыны умумлештіріп бір видеоклип yapмақ сіздің арзуыңыз бар ма? Да, я как-то писал клип на песню «Не ичон», но, к сожалению, там чуть съемки не удались из-за погодных условий и так далее. И мы перенесли, и в суете повседневной вот этой рутине у нас не получилось также его добить. Но в планах есть сделать качественный клип для того, чтобы и слушателей радовать, и как бы, ну, для меня самого это нужно, как для исполнителя. Арсен бей, бош вақытыңызда ебет сіз ижады инсансыз, ержесіз, ерлайсыз, ама да ненен оғырашмаға бегенесіз бош вақытыңызда? Я по максимуму стараюсь, если есть свободное время, заниматься любимыми делами. Білеміз ке сіз аш пішірмеге білесіңіз, сіз енді оны көстердіңіз. Да, да. И можно кушать, приготовить. Но если есть свободное время, я уделяю это время своим близким. Потому что каждый день из-за хлопот, забот у нас мало времени для того, чтобы показать, как мы относимся к своим близким. А иногда вообще этого времени нету, и люди начинают там, да, родные думать, там, забыл. Ұмыттың, не келмесін помнит, енді да, елге. не смотрят. Нет, на самом деле всех помню, всех любим, родных. И что и советую всем, ну, если у вас появилось свободное время, обязательно
съездите к родным, близким, скажите, как вы их любите. Машалла, нені сұрамаға істер едім. Кележекте бекімде арзуңыз бардыр, бекімде бір мақсадыңыз, бөле насыл бөле ержіларымызға, бекім яш инсанларға бір мақсад не мұражат етсеңіз, мұна чоқ инсанлар бөле сіздің ержі оларақ о зинат сайыбы олалар. Ве олар дүнияда насыл етіп бірінші оларақ не ерге бармақ кереклер, ве насыл етіп озыны бөле рыважландырмақ. Для начала нужно, помимо желания большого, нужны какие-то задатки. Потому что, ну, встречались много людей, которые, они просто хотят петь. Но с природой, ну, как бы, не дано, да, но они вот, мама, папа, вот хотят, чтобы я пел, я сам хочу, вот представляю на сцене, я певец или певица. Но этого недостаточно, да, это нужны годы тренировок для того, чтобы там хотя бы не фальшивить и пытаться как-то. Но если нет слуха, там, хоть занимайся, хоть не занимайся, то в любом случае настанет тот момент, когда надо будет выйти на сцену и спеть вживую. И, соответственно, там как бы все и показывается, когда живое исполнение. Демек, сіздің пікіріңізге көре инсанда истидат олмақ керек. Егер истидат олса, тренировка яптың, япмадан не олар деп алмады? Нет, ну вот есть исполнители, которые вот на мировом уровне, которые, наверное, скорее всего, берут харизмой больше, чем вокалом, потому что, ну, у каждого свой подход. Кто-то голосом бешеным берет, кто-то берет образом, кто-то берет стилем, а кто-то берет, ну, если взять там, например, Ленинград, да, там, то есть, ну, там вокала нет никакого, ну, грубо говоря, да, то есть ребята креативно подходят к этому моменту и снимают креативно свои клипы, доносят актуальность сегодняшнего дня, там тоже про лабутены, там, да, то есть когда бум идет там или еще про что-то, то есть, ну, каждый берет по-своему, но если человек хочет именно петь, именно реализоваться как вокалист, эстрадный исполнитель, ну, это обязательно нужны хотя бы какие-то задатки, школа какая-нибудь, для того, чтобы в дальнейшем идти дальше по этой лестнице. Белі олмақ үшін не yapmaq керек? Кімге мұражат етмек керек? Аслында насыл хит олмасы үшін сіз не білесіз? Знаете, здесь не угадаешь, хит, не хит. Здесь от слушателя все зависит. Ты, когда пишешь песню, ты в нее вкладываешься по максимуму, да? Ну, где-то как-то слушателям оно не нравится, где-то кому-то нравится, кому-то больше нравится, кому-то меньше нравится. И угадать и поймать именно то, что это будет хитом, заранее никто не сможет спрогнозировать на 100%, потому что есть актуальность, есть тенденция, есть логика в донесении слов в этой песне, красота музыки и так далее. Поэтому здесь в любом случае при написании каждой песни нужно стараться просто и вкладываться в эту песню. Ну, а там уже от зрителя зависит. Кележекте бөле оз истидатыңызны яшларнен пайлашмаға істейсіңіз ме? Можно, конечно. Я всегда открыт для дуэтных исполнений, для совместных работ. Но для этого нужно много-много работать, чтобы, как говорится, не на смех людям, а чтобы это был качественный продукт. Бұл жевабыңыздан соң суал пейда ола. Кімнен қырым йылдызларынен бераберлікте бөле ижра етмеге істер едіңіз? Из молодых или... Яшлардан. Из молодых? Ну, я уже много дуэтами исполнял, как бы. И, в принципе... Бекі бұны Алсейда Турквижнге барып қайтып келсе, сіз онен бір ерні ижра етмеге? Можно было бы с ней, да. Я с ней не знаком лично, так. Но можно было записать песенку. Арсен бей, біздің вақтымыз тесадуфен бітті. Біздің небеттегі рубрикамыз әндіден азыр. Сізге чоқ сағыңыз келдіңіз. Мен соңда мен бір шыйны істейдім сұрамаға. Арсен бей, бөлі бір инсанның ниетлері, тілеклері біле бола. Ве шу фұрсаттан пайдаланып біздің телесерджилерімізге нені тілемеге істер едіңіз? Любите родных, уважайте, почитайте, не забывайте свои традиции. Цените каждый миг, каждое мгновение, каждую секунду рядом со своими близкими. Говорите, как вы их любите сильно. И пускай в ваш дом никогда не заходит несчастье, а близкие вас радуют только улыбками и хорошими новостями.
бізден. Сау болыңыз, сізге де бөле бақытны тілейміз. Ерларыңыздаги муафақиетлер ве ижат, doğru айтасың. Ондан да ғайра Алла сізге ер вақыт сағылық, селаметлік берсін. Ве сізні бұл студияда ер вақыт беклейміз. Яңы ерларнен, клиплернен инкишаф етіңіз. Сау болыңыз. Енді ise aziz teleseyirciler, elbette her bir insan istidatı olsa da neme olsa da sağlığı olmak gerek. Ve növbetteki rubrikamız sağlamaya sizge nasıl sağlam olmak gerekligini yardım verir.